Швыжьымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йалу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Июль а 25 Къарча-Черкес Республика Архыз поселок апны Адунейла апсуа-абаза конгресс йхӏаракӏу совет йжвабахауа алачӏвара акӏвшатӏ. Хӏреспублика аквта Черкес-Къала Адзыгӏвбжьа йачӏва апны анцӏрала Россия хӏацбыз хьзыз ашӏалахӏвара фестиваль акӏвшатӏ. Дукӏ мцӏуата хӏхаквлагӏв, Къвбина кыт абзазагӏв Чӏакъва Псыргьан Расул Россияла хвит абакӏрала аджьаз медаль гӏатигатӏ. Июль а 25 Къарча-Черкес Республика Архыз поселок апны Адунейла апсуа-абаза конгресс йхӏаракӏу совет йжвабахауа алачӏвара акӏвшатӏ. Ари алачӏвара апны ВАК йзкьазу асъезд хӏызту асквш декабрь мыз йшакӏвдыршушла щаквыргылра шгӏаргыз гӏархӏватӏ. Йара ауаса йщаквдыргылтӏ аконгресс асъезд аделегатква ралхраква ракӏвыршаща. Ари атшын йызлапшыз азцӏгӏара хъада йызкьазу асъезд тшазрахӏазыррала арегламент ащаквыргылра йгьи декабрь мыз Апсны Согъвым йакӏвшуш асъезд йалазлуш къраль йпхьадза аделегатква зъара йнадзушла ащаквыргылраквала джьгарта йшынхуш, аустав ахьчӏвралагьи ажванахъаква шщардазлуш гӏаликӏгӏатӏ ВАК йхӏаракӏу асовет апредседатель Эгьзакь Муса. Хӏреспублика аквта Черкес-Къала Адзыгӏвбжьа йачӏва апны анцӏрала Россия хӏацбыз хьзыз Россияла ашӏалахӏвара фестиваль акӏвшатӏ. Рыцӏа йауацӏыхта хӏсюжет апны швапшы. Абзазара апны йапшдзата анбжьагӏвра хӏызбжьа, хӏацыта хӏшабзазауа апш ари атшын Адзыгӏвбжьа йачӏва апны Къарча-Черкес арайонкви йхӏагвлу арегионкви ауагӏахъа пшцӏаква андыргӏалтӏ. Йахьчӏва праздник ду хӏалапӏ, праздник апны зымгӏвадзугьи акытква, хӏреспублика зымгӏвадзугьи гӏайтӏ, зымгӏвадзугьи йара тӏакӏв хӏдырбитӏ, акультура, аискусствоква йырщтаквауа йшабгадзугьи. Хӏаргьи абар йахьчӏва хӏабазинский район хӏгӏайтӏ, акъвабыз, абарабанква хӏырбитӏ, йхӏызквуш мастер-класс. Просто хабар йыжвбитӏ, зымгӏвадзугьи пшдзапӏ, йалахӏщта зуагӏа рымата, зымгӏвадзугьи пшдзата абарца хӏабабауата, щардара-щардара хӏбзазауата зымгӏвадзугьи хӏырба, амамыр хӏымата, абзира хӏымата, апшдзара хӏымата. Апарк шабгу Россия агӏвадахьыла йгӏатыцӏыз зыршӏыйара байу ашвахӏвагӏвчва йапшым абызшваквала йырхӏвуз ашваквала йырчвын. Адыгея, Ингушетия, Къабард-Балкъар, Осетия, Дагъстан, Чачан республикаква, Ставрополь край йгьи Астрахань областьлагьи асасчви афестиваль йгӏалалыз ауагӏи швабыж йщардан. Анцӏрала Россия хӏац зхьзыз Россияла ашӏалахӏвара фестиваль Къарча-Черкес Республика йахъыцӏуа асквша швапкъ йтата йакӏвшатӏ. Абар йахьчӏва йыжвбитӏ, анылагьи-арылагьи упшыта йахьчӏва мышхъайыр пшдзапӏ, амарагьи хӏаквхитӏ. Йахьчӏва Къарча-Черкес Республика сквшышвкӏ йаквнарххта ауагӏа хъвмаритӏ, зизырма тшпырщитӏ. Аныла йгӏатыцӏтӏ, арыла йгӏатыцӏтӏ, Ингушетия йгӏатыцӏтӏ, Кабарда йгӏатыцӏтӏ, арыла асасчваква щардагӏвыта йхӏызгӏайтӏ. Хӏаргьи хӏгвыргъьауа хӏгӏайтӏ абар. Зидрума, Анчва ду йсихӏвитӏ абари апш апшашараква щардата адуней амара хӏыквхауа, хӏабга хӏызбауата йтхъажвашауа йаъала хӏрыуачӏв. Ари адуней гвыгӏвмыгӏв ари апш ауагӏа тшаназыркӏвуа асхъан, ауи бзипӏ, ауи амамыр йазнархъвыцитӏ, ауи абзира йазнархъвыцитӏ. Агвыргъьахъв 120-хауа ахъвы Черкес-Къала йхъаду аплощадь апны йнадырдзахтӏ. Араъа апны ауатыкв Россия йгьи Кавказ ауагӏахъаква рашвакви ргӏахӏвраквали йырчвхатӏ. Аджьбакь Анжела, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Йара ари атшын Черкесск апны ужвыгьи фестивалькӏ «Кавказ амацӏаураква» акӏвшатӏ. Россия агӏвадахьы йаланакӏуа ашӏыпӏаква шабгу ари афестиваль йагъьыз рмацӏаугӏвчва гӏарщтитӏ. Асабша атшын Адзыгӏвбжьа йачӏва апны йзигӏву арызкълыцква гӏарбан. Архъвыхыгӏвчва гвып йырхъазымкӏва ари афестиваль асасчвагьи згьама рахӏа йхъызхыз арызкъы амацӏауыща йзапшырныс, ауи тшазырбжьарныс лшара раутӏ. Ужвыгьи хабаркӏ швгватра азалхӏхитӏ. Сквш 30 зхъыцӏуа «Умники и умницы» зхьзу телебарала йакӏвшауа олимпиада апрограмма афинал апхъагылара гӏатазгакваз, Россия ашӏыпӏаква зымгӏва акласс ахӏбачва йапхьауа ачкӏвынчви ахӏвсси лшара рнатитӏ МГИМО экзамен ТӀА йыцӏалырныс. Россия телеканалла Къарча-Черкес къральыгӏва телерадиокомпания апны «Умники и умницы» йыжвбахауа республика телебара гуманитар олимпиада ахъыхраква акӏвшатӏ. Афинал бжи афинали «Щымта бзи» зхьзу апрограмма апкъ йтата август 1 йгӏашӏарышвта 11 швапшныс швылшуштӏ. Швара йыжвдыруаштӏ Москва Юрий Вяземский йакӏвйыршауа ахъвмарра хъада йалашвуш. Ужвы ареклама швапшы. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Вас приветствует Пермь. На связи Севастополь. Южно-Сахалинск. С вами гостеприимный Нальчик. Архангельск. Калининград. Курган. Город-герой Смоленск. Астрахань. Ставропольский край. Пермь приглашает телерадиожурналистов, режиссёров, операторов, обозревателей газет и репортёров интернет-изданий принять участие в юбилейном 25-м Всероссийском патриотическом фестивале средств массовой информации «Щит России». Конкурс пройдёт с 9 по 13 августа. Подробная информация на сайте www.щит-россии.рус. Государственная телерадиокомпания «Калуга» приглашает к участию в Тарусском фестивале телевизионных фильмов и программ «Берега», который пройдёт с 28 по 30 сентября в Тарусе. Мероприятие проводится под патронатом ВГТРК, поддержки администрации Калужской области и администрации Тарусского района. Целью фестиваля является привлечение внимания к сохранению и развитию культурного наследия многонационального народа России, истории родного края, национальной культуры, семейных и этнических ценностей. Работы принимаются до 5 сентября. Подробная информация на сайте gtrk-kaluga.ru. Всероссийская государственная телерадиовещательная компания, правительство Ярославской области и государственная телерадиокомпания Ярославия представляют. Старинный и вечно молодой город на Волге Ярославль вновь собирает тех, кто гордится своей малой родиной, её уникальными природными памятниками, местными традициями, богатой историей и талантливыми людьми. С 25 по 27 августа Ярославль примет финалистов 5-го Всероссийского фестиваля телевизионных программ, видеофильмов и роликов «Золотое кольцо России». 10 номинаций, победителей в которых выберет профессиональное жюри. Подробности на сайте vesti-yaroslavl.ru. Без налогов нет государства. Именно от налогов зависит вся жизнедеятельность страны. Качество исполнения обязанностей государства, в том числе перед своими гражданами, напрямую зависит от своевременно уплаченных нами налогов. Сделать свой вклад в развитие страны просто. Начни с уплаты налогов. Къарча-Черкес Республика апны Къарча-Черкес йахъыцӏуа сквшышв йазынархаз цӏаста йалаз абаза культура-спорт фестиваль акӏвшатӏ. Афестиваль «Алашара» уагӏахъа адкӏылара, Къарча-Черкес Республика ауагӏахъа уысквала, коммуникацияквала йгьи печатьла аминистерство, ареспублика аправительство, Черкесск город амэрия, Абаза муниципал район администрация ргӏацхърагӏарала йакӏвдыршатӏ. Гӏвысквша йакӏвдымыршаз абаза уагӏахъа хӏкультура мшы Черкесск къала Дзыгӏвбжьайачӏва культури тшпсщари рпарк апны йатаркӏвах ауагӏа знаддатӏ. Ари агвыргъьахъв пшдза йаднакӏылыз ауагӏа ргвщтӏыхра дуун, йауа ухӏварыквын, ауи хӏреспублика йбзазауа абазаква йырхъазымкӏва сасчва щардагьи гӏадгылтӏ. Ауи апшта хӏгвыргъьара хӏацагӏвыршарныс Апсны штала йгӏатыцӏын хӏайщчва апсуаква рделегация ду хӏызгӏайтӏ. Аделегация рахӏба, Апсны репатриацияла акъральыгӏва комитет апредседатель Харазия Вадим йгӏачважвара апны йгӏалайкӏгӏатӏ. Хӏатыр зқәу ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, ҳаҭыр зқәу Муса Ҳабал-иԥа, ҳаҭыр зқәу аҭыԥҳацәа, аҷкәынцәа, аҵеицәа, аиҳабацәа, абас иԥшӡоу, абас иахӡыӡаауа збызшәа, иахӡыӡаауа ркультура йахьизыдзаауа қьабз дгьыл ахъан акы гьшәыхьрынгьы йыкъадзам, наунагӡа, наунагӡа ари адунеи хьынӡаҟоу шәаргьы шәҟалоит. Бзиала шәаабеит, ҳахь ишәҳәаз сҩызцәа рыхьӡала, Аԥсны аделегациа алахәцәа рыхьӡала салам ду ҳәа шәаҳҳәар ҳҭахуп. Аԥсны жәлар иқәынхо рызегьы рыхьӡала ҳасалам ду аиҳабы иӡбы инаркны инашәышьҳа аҳәара ду ҟарҵоит. Убри азин сышәҭозар рысалам ааҳгеит. Бзиала ҳаибабаратәы алшара иҳаҭәеишьаз иахьа Анцәа шәара шәгәы шәхы аҟынӡа иназгаратәы аҭагылазаашьа сымоуп. Ҳаҭыр зқәу ажәлар, хымԥада еиқәырыԥхьаӡеит сынтәа ишәымоу ара аныҳәақәа, 100 шықәса ареспублика иааиуа амзқәа рзыҳәаны иазгәашәҭоит. Иахьа иамшуп 23 арыцхә «Абаза ашҭа» агазеҭ иҭашәыжьуа. Аус адызуло, иахагылоу, аџьабаа збогьы, насгьы иаԥхьоу рызегьы ари аныҳәа шәыдысныҳәалар сҭахуп. Иахьа ԥхынгәы 23 рзыҳәаны адунеи иахьыҟоу аԥсуа-абаза милаҭ иазгәарҭоит Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ. Уи шәара ишәзеиԥшу, ҳазегьы иаҳзеиԥшу ныҳәоуп. Июль 23 йара ауаса «Абазашта» газет йапхъахауа номер ангӏацӏцӏызгьи йамшпӏ. Ари агвыргъьахъв апны «Абазашта» газет аредактор хъада Къвыл Фардаус «Алашара уагӏахъа адкӏылара атшауацӏыхра апны лалацӏара ахъазла» аразыра грамота лквнадыргатӏ. Мшбзи, хӏысасчва, мшбзи ари афестиваль пшдза адызгалуа. Зымгӏва рапхъата хӏахӏбачва згӏвадара багъьа швзыстахъпӏ. Ари апш абазаква хӏадызкӏылуа Муса Хӏабаль йпа уызгӏвадата щардала хӏапхъа уыргылтӏ. Абхазия йгӏатыцӏыз, Турция йгӏатыцӏыз, хӏыбызшва, хӏгазет, хӏуагӏа хвы рзызбауа йанакӏвызлакӏгьи швыхвдузтӏ. Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Ари агвыргъьахъв дрыпшдзатӏ хӏреспублика аршӏыйара гвыпква, уагӏахъа йгьи гӏахӏвра ансамбльква, абаза йгьи апсуа ашвахӏвагӏвчва. Йазалхта ари агвыргъьахъв концерт йгӏадрайгваз йбергьыльу артистква ракӏвымкӏвагьи, напӏасра ауырала апшыгӏвчва йдрайгун хӏартистква Межай Беслан, Шармат Гурам, Хвыжь Людмила, Амирина, Чамба Нателла, Апса Диана, «Амра» саби хореография гвып, «Абазкьква» вокал-инструментал ансамбль, «Апхьарца» инструментал ансамбль, «Абазашта» хӏвсыса вокал гвып. Хӏтурых, хӏуахьчӏва мшы, хӏцӏасква, хӏыбызшва, хӏкультура, хӏрызкъква ъагӏарбаз ари агвыргъьахъв рахӏагьи хӏаднакӏылтӏ. Ацзакӏыра, анбжьагӏвыгӏара, абзибара, квщтӏыхра гӏазыланацӏаз ауи йалаз зымгӏвагьи йгӏайуа асквш йакӏвшуш хӏкультура мшы азпшра йалата йамцӏыцӏхтӏ. Хвына Фатима, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Абаза культура-спорт фестиваль «Алгастӏ»-хӏва йхӏыззгӏаннажьыз алахӏвараква лахӏырчвыркӏвапӏ. Йалкӏгӏата ауи абаза хъвмарраква йалапшыз ауагӏа шабгу ргвы пхата йгӏатахатӏ. Сынчӏва, йшбергьльу апшта, абаза хъвмарраква Къвбина кыт апны йакӏвшатӏ. Ауат радгалрала акыт абзазагӏвчва уыс щарда дырхъйатӏ, зпхьадзара 3000 йайхӏаз асасчва нардастӏ. Ауи йахъазымкӏва апхъагыларагьи гӏатыргатӏ. Къвбина кыт ахъвмарраква штшаздырхӏазырыз, йшадыргал, йшнардас йгӏаквчважвитӏ йащтагӏайуа хӏсюжет. Къвбина кытла ужвы даушвазтӏхӏва мчыбжьыкӏ апхъала йбжьбахауа абаза хъвмарраква йазырдаз ауагӏа рпхьадзара цӏхъва амамызшва йубун. Ахъвмарраква аналгаз амщтахьла йшщаквдыргылызла, араъа 3000 айхӏа анкъвакъвра йалапшырныс йапшым акытквала, акъалаквала йгьи хӏкъраль йтамбзазауа сас щарда гӏалалтӏ. Ауат рыуа дасугьи ари амшла йаразымкӏва заджвгьи дгьгӏанымхатӏ. Акультура-спорт фестиваль йырзыгӏанагыз йзигӏу алахӏвараква ракӏвымкӏва, ауагӏа акъвбинаква пхата йшгӏарпылызи джькӏахбастала йшбайази гӏалыркӏгӏатӏ. Абар щарда мцӏуата Къвбина апны абаза хъвмарра ду акӏвшатӏ. Абаза хъвмарра апны ауагӏа чвгьата йщардан. Ари ауагӏа ангӏатшкӏаралуаз асхъан апхӏвысква, акыт апхӏвысква, ахӏвссаква айшваква хъыргӏван, псимлахӏ дмырхӏвауата аджвгьи дгьгӏатшкӏарамылтӏ. Араъа зымгӏва псимлахӏ рхӏвауамца йгӏатшкӏаралтӏ. Ахъвмарраква пшдзата, бзита, закӏгьи агымхауата йадгалхара ахӏатырла акыт абзазагӏвчва рыуа заджвгьи мгӏванакӏла дгӏанымхауата, йацӏагылата йацацхърагӏауа йадгӏапсалтӏ. Акыт абзазагӏвчва йшгӏалыркӏгӏауала, адгалра уысква райхӏара ачкӏвынчваква йдырхъйатӏ. Абзыльхвагӏаква йырхьырпшыраз амацӏаура, арчара йгьи асасчва йшхӏхабзу апш йнадасра акӏвын. Ари амш йпшдзата, йаныргӏалта, йатахъу нархъата йакӏвшаз амш угӏаквчважва пхьадзагьи саквчважван духӏвитӏ. Кыти-кыти пхьадзагьи ргвы пхата йтата йгварцӏхтӏ амш йалаз. Ахъвмарра, абаза хъвмарра хӏва йызхьырцӏаз ауи амш архьапӏара рыцӏа йадгӏапсалта йадынхалыз хӏкыт ачкӏвынчва. Дасузлагьи йыхьыз ухӏвауа уалагарквын йгьхӏызхъушым адакъикъаква. Зымгӏвадзугьи хвыцкӏла йалаз, закӏ анзыргӏалыз, сом алазцӏаз, зкъару алазцӏаз, зымгӏвадзугьи Аллахӏ дырзыразхатӏ. Абаза культура-спорт фестиваль йахъвыкӏуа ахъвмарраква акыт ауацӏала тшшазадыргалуаз рыцӏа йауацӏыхта акыт ахъада Апса Расул хӏахьа йыргӏвазатӏ. Ауи хӏшалагаз ауыс ахъа уымдыркӏва ацӏыхъва гьудыруашым. Алашара рпредставительква Мурат Муков дгӏайын, ари акӏвпӏ хӏгвы йту, йхӏватӏ, ари асквш Къвбина акыт йхӏчпарныс хӏтахъыпӏ абаза хъвмарраква, йхӏватӏ. Ауи апхъала йызквдырпшуаз Черкесск акӏвын, йшыжвдыруа. Йанакӏвызлакӏгьи, йхӏватӏ, апризёрква шврыуапӏ шва ахъвмарраква рпны, йхӏватӏ, швгвып Къвбина кыт рыхъазла йнайуа ахъвмарраква гвып йанакӏвызлакӏгьи кӏара гӏатыргитӏ, йхӏван. Ауаса хӏайчважван, Къвбина кыт йхӏчпапӏ, йхӏван, ауаса хӏалагатӏ. Заманта зынла йсхӏвапӏта щарда гьхӏымамызтӏ. Мызкӏы кӏара хӏымазарын угьырчвымкӏва. Ауаса хӏалагатӏ, ачкӏвынчваква зымгӏвадзугьи тшазыхӏкӏкӏын, йшыжвдыруа апшта, ахъвмарраква акӏвхӏыршаз апхьарта апшцӏи йгьи физкультурно-оздоровительный комплекс хӏва хӏызпхьуа апшцӏаква рпны акӏвпӏ. Ауаъа йхӏрыцкьатӏ, аполяква хӏрыцкьатӏ, дара гӏайын ачӏвагъвараква ргатӏ, йъагӏвуаш, йъапуш, йызхъалуаш астолба хӏыргылтӏ. Йбжьбахауа абаза уагӏахъа рспорт хъвмарраква ракӏвыршара Къвбина кыт йанакӏвдырпшыз азаман йгӏашӏарышвта акыт ачкӏвынчва ари атып йатахъыз шабгула йнадырхъауа йалагатӏ. Йрахӏымхӏвскӏва йаъапӏ йари гӏатагьи йгӏайыз, анапны уыс рхитӏ йхӏван, йуысква кӏайпсатӏ, нхарта кӏайрышвын араъа дгӏайын закӏыла дгӏахӏцхърагӏатӏ. Секъвыздра хӏвракӏ йхытӏ, хӏахьаракӏ хӏыцатирпатӏ, зымгӏвагьи Аллахӏ дырзыразхатӏ. Датша йсхӏвуш, ужвы хӏуыс шыуала вообще абазара хӏацӏамгылкӏва йгьауашым. Тшгӏащтӏахӏхра, хӏхъа ащтӏахӏхра ахъазла кыт ауацӏа акӏвызтынгьи, рхьара абаза кытква ракӏвызтынгьи зымгӏвагьи хӏацӏагылуамца, хӏабацхърагӏумцара хӏгӏвахъа хӏщтӏахӏхра атахъыпӏ. Аспортсменчва йырхъазымкӏва ари атшын аспорт комплекс апшцӏа йтшкӏараз шабгу йпхапхауа ачашвт дрыфтӏ. Ауат йара араъа йадыргалаз амацӏауырта апны йдрыгӏвуанта йдрыдзхуан. Ауи йахъазымкӏва адзырдза, ажьыжвхьа. Айшыста йухӏвушызтын, аразкъы ари атшын швабыж йбажвын. Апса Расул днайын асабигӏазарта апны хӏгвып дгӏахӏыхӏватӏ, швнайпӏта, йхӏватӏ, чашв, льакъвым рызшврыдзбауата, йхӏван. Хӏаргьи йхӏваз гӏвба гьхӏымчпатӏ. Йхӏхьакьуазла щымта щажьыта хӏгӏайын 6 часов йхӏкӏвхӏан амажвадзыр йхӏалаган хӏрыдзтӏ щыбжьандза. Зымгӏвагьи сидрума йыртахъыта рыцӏа йчӏащыгӏвпӏ хӏхӏван ауи акӏвпӏ абауаса йызхӏрыдзыз. Зымгӏвагьи ргвапхатӏ. Йпхапхауа ачашв шврыфтӏ. Щта, ачашвгьи рфатӏ, сидрума, датшагьи акыт йауатагьи гӏахӏцхърагӏатӏ ауагӏа, Аллахӏ дырзрызхатӏ ауатгьи. Хымшкӏ рыурала акыт абзыльхвагӏаква йацацхърагӏауа аспорт комплекс апшцӏа йаъан. Аԥхьарҭа аҩнашаҽԥаҩы Омар Зулкарнаи-иԥа дҳазаасит, абар еиԥш, ари еиԥш ус ду ҳамап, ақыҭ анҟәаҟәара, хәмарра ҳамазлушт ҳәа анаҳаиҳәа, араса асасцәа наҳдасра аҭахып, ишаҭаху еиԥш инаҳдасра аҭахып, ргәы ҳнаӡара аҭахып аниҳәа асҟан, моу заджәгьы егьимҳәат. Ауи еиԥш ус ҳаҵамгылауа егьауашам ҳҳәатӏ. Цәгьата ҳаигәырӷьатӏ абар ахъвмарраква араса бзита йшакӏвдыршаз. Са йапхъахауата саъан. Вот, сабиква хвыцын, араса угьзыцум щта, сабиква анхвыцу, ауаса угьзахъыкӏвшум. Йапхъахауата араъа саъанта цәгьата йсгвапхатӏ. Закӏыта хӏаджвылкъьата хӏапшрыгьи ахъвмарраква цәгьата тынчта, цәгьата бзита йакӏвдыршатӏ. Йапхъахауаз амш асхъан заготовкаква хӏчпатӏ, йыгӏвбахауа апны щта амш шабгаз хӏмацӏауытӏ, йхӏырчатӏ. Йхымшкӏхуз апынгьи, ну, тшалхӏыргахтӏ щта. Заджвы мамо гьымхӏватӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ. Заджвы гӏвацата дгӏалукӏгӏуштӏ, йгьаъам, ауаса гвасрахуштӏ. Акыт шабгаз багъьата йацӏагылын, йапхъахуз аместа гӏаргатӏ ачкӏвынчваква. Сара йхъарамкӏва сбзазитӏта апхьарта адзакӏьала сйазбун, гӏвымлыкӏ шатахъыз йалаган ачкӏвынчваква тшдырхӏазыруан. Абаза уагӏахъа зымгӏва хӏыхъазла змагӏны дуу арат ахъвмарраква антисквшагьи йхӏзыгӏамырдзауата хӏыззыпшуа агвыргъьахъв хвмышква рсатыр йалапхьадзахатӏ. Йбергьльу ашвхӏаусыгӏваквала ауат гӏвысквшала йъапкъьахаз ахӏатырла сынчӏва уагӏа щарда азнакӏкӏытӏ. Къвбина акыт абзазагӏвчва асасчва шабгу гвыхътӏыла йнардастӏ. Муса Хабалевичи сари хӏадзхъагылата ауаса йхӏватӏ, щыбжьан йанхӏырча, щыбжьан щтахьквакӏ рапш араъа ауагӏа, йхӏватӏ, аухьауата мероприятияква йхӏчпакваз йгьазнамкӏкӏытӏ, йхӏватӏ, йызбитӏ, йхӏватӏ, шврызкъы шхътӏу, шврызкъы шаущту, йхӏватӏ, машаллахӏ, йхӏватӏ, щымта уалагата, йхӏватӏ, швльакъвымгьи, швчашвгьи, швкъалмахчагьи зымгӏва швырпыралитӏ, йхӏватӏ, рахӏа йджьасщаз, йхӏватӏ, зымгӏвадзугьи швыршӏагвыргъьауа, шврагвыргъьауа швырпыралитӏ, йхӏватӏ. Мзыкӏ ауацӏала акъвбинаква ахъвмарраква радгалра уысква йырхъазымкӏва рспортсменква ргвыпгьи бзита йдрыхӏазырныс йахадзатӏ. Тӏакӏв паса хӏнатраква рпны йшхӏхӏваз апшта, сынчӏва апхъагылара дара апшвымаква йгӏатыргатӏ. Бзита тшазхӏрыхӏазыртӏ ахъвмарраква, акыт зымгӏва хӏацӏагылын йхӏчпатӏ. Ну, апсара ду тахӏцӏан. Йгӏаргвапхаз ахъазгьи хӏгвапапӏ. Майрата заджвгьи дгьамигӏайтӏ. Анкъвакъвраква ансисквшы рахӏа-рахӏа йчвгьахитӏта, ауи ахъазла хӏахьахитӏ уайгӏайырныс. Йамардауа абаза хъвмарраква ркубок зкьызу йгӏбахауа ахъвмарраквадза чвахъабагата акыт йырзыгӏанхатӏ. Абараса абаза уагӏахъа ркультура-спорт фестиваль кытципхьадза абанарбатӏ, алахӏвара пшдзаква рзыгӏаннажьтӏ. Рахӏа йхъадугьи хӏацзакӏыра, къарути лшарати йгӏахӏнатуа зымгӏвагьи багъьата йатахъахӏнарцӏахтӏ. Аджьбакь Анжела, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Дукӏ мцӏуата Къвбина кыт абзазагӏв шӏа, хӏхьаквлагӏв Къвапсыргьан Расул Россияла хвитабакӏрала аджьаз медаль гӏатигатӏ. Арат абакӏраква Къвапсыргьан Расул даламшварныс ашвхӏаусыгӏваква щардан, йалкӏгӏата йызгӏвадара аща. Ауаса айрышра гӏазырбаз ачкӏвын Россияла йхпахауа агыларта дазынадзатӏ. Йцӏыхъвахауа азаман хвит абакӏрала аспорт квпшыра гӏауахвырквын абазаква бзидздза цӏуата ари апш гӏарбара бзи гьхӏымамызтӏ. Чита къала апны йакӏвшаз Россия хвит абакӏрала анкъвакъвраква 18 сквша хӏайнамдзас аспортсмен шӏаква рпны йщаквдыргылуан. Зымгӏва шалаз арат анкъвакъвраква хӏкъраль йауата регионта 48 гӏалалтӏ. Аспортсменква рпхьадзара 381 йнадзатӏ. Зхӏахьарала 210 гӏазчагьуа абакӏыгӏвчва рпны йхпахауа агылырта хӏхьаквлагӏв Къвыпсыргьан Расул йгӏатигатӏ. Россия апрель аквшушынта, йгьсыздырам, может, из-за политических проблем, да, через, ну, на месяц ахъырган, ауыла йгӏаседафтӏ. До России, ну, СКФО сабакӏуашта снапӏы хъысчӏван, ауи ахъаз Тарасда тшкӏ срымхӏазыртӏ. Россия 4 мая акӏвшатӏ, Чита апны встретихатӏ, йшыжвбауала. Сцуштӏ хӏвагьи йгьсымдыруазтӏ йара. 14 апреля снапӏы гипс тырхын. Тӏакӏвгьи тренировка баргвыта сгӏалагахтӏ. Къвыпсыргьан Расул анкъвакъвраква ратшан йхъадаз йабакӏра йтгӏачва шабгу йрайшу эфирла йапшуан. Ачкӏвын аджьаз медаль ангӏатигаз йанду Къвыпсыргьан Гващамыда араса йгӏалгвалашвахитӏ. Дагестан дцан, сбор рхӏван, йснымырдыруата Дагестан дангӏайх йнапӏы шӏахӏвата данызба сгвы чвгьата йнартӏ. Йуызни ачӏвыйа, Пӏатӏа, схӏва асхъан йытшчӏватӏ анихӏва. Сипшын, угӏалцӏх хӏвагьи йасхӏвтӏ, ауаса йгьйымуытӏ. Арат чвгьадзата дсыжвалкӏахатӏ, Россия гӏадзитӏ, ари дшпабакӏуаш схӏвауата. Гӏвымзкӏ почти йнапӏы гипс йтан. Даналга асхъан: Пӏатӏа, унапӏы закӏ азухапӏ, йачӏвыйа, уабацауа? Мара, Расул, уымцан шсхӏвузымца, дыркъвакӏ дцан, тренировка йчпатӏ мчыбжьыкӏ аъара. Уацӏыхъван: Мада, са Россия сцитӏ сабакӏырныс, йхӏван днашылтӏ. Чвгьата сахъгвыргӏватӏ, йнапӏы ататшчӏвахырквын, йжакӏвым дкӏахӏарквын, йжьапӏы ужвы йнагӏвацахатӏ схӏван, ауаса Россия данца асхъан зтшындабакӏуаз прямой эфир рхӏван зджьара сыкӏладырчӏватӏ. Второй, ковёр Б бапшума, Мада, рхӏван. Ковёр Б сапшитӏта йгьгӏасгвынгӏвуам, йара дгьгӏаталум, ауасамца йара дгӏаталтӏ. Щымта салаган хъвлапындза сипшытӏ. Сгӏакӏылымцӏуата, чарагьи уысхарагьи сымамкӏва, ахъвлапны аннадза асхъан сапшын, за третье место рхӏван дтардан, свнук дайгӏайтӏ. Расул асабигӏадзарта дцаркӏвауата ари аспорт квпшыра тшадикӏылтӏ. Апхъапхъа ачкӏвын хвыц йтшыбжьараква йкыт ауацӏала йакӏвйыршун, уадыргӏвана дарыкъвакӏ дцауа далагатӏ. Хвит абакӏрала аспорт квпшыра тшадикӏылищтара Расул гӏатгара щарда дырзынадзахьатӏ. Ауи йашвапхапӏ арат адахӏвра швъакви амедалькви. Асадик даналга асхъан атшыбжьара тшадикӏылуа далагатӏ. Ну, сыгьстахъымызтӏ ауи аъара, ауи тшадикӏылырныс апхьара дадкӏылата, хӏаракӏы агӏаракӏ институтква дцауа, ауаса дхӏаракӏыта зджьара дадгылата йстахъын. Сипшыпхьадзагьи рыцӏа-рыцӏа аспорт тшадикӏылитӏта йгьи йбзибара рыцӏа ймчхитӏ. Дтшытхауа, дтшытхуамца тшангӏабит асхъан йтахъхатӏ чвгьата. Зджьара медалькӏ гӏатигарныс, зджьара закӏ гӏайыртырныс, ауаса дынумца схӏва, ацӏыхъвадза дыркъвакт апны аспортзал йгвапхатӏ. Аспортзал йгвапхан ауаъа дцауа далагатӏ. Сара ауи дцауа даналага асхъан ауи схӏватӏ: Ужвы амшква бзипӏ, саби, схӏватӏ, агъынгьи гӏадзуштӏ, аквагьи гӏаквуштӏ, асгьи гӏасуаштӏ, ушпацуш хӏва. Сцуштӏ, мама ду, йхӏватӏ. Анкъвакъвра йпхьадза ачкӏвын ахвитабакӏыгӏвчва рклуб цхърагӏара гӏайдирадзитӏ. Расул йшгӏаликӏгӏауала, йгӏатгараква райхӏара збзиру йбжьагӏвчва ракӏвапӏ. Аспорт йахъазымкӏва Расул апхьара апынгьи йдахӏвраква гьгвымхам. Сынчӏва ауи 11-хауа акласс дыцӏалуаштӏ. Дхвыцищтарагьи зынзаджвыкӏ йсгьйымрагӏапсатӏ. Ну, переходный возраст рхӏвитӏ, йгьхӏымдыртӏ. Йапхьараквагьи 4-кӏ, 4-кӏ, мащалата дапхьитӏ йапхьараквагьи. Тӏакӏвгьи йызарархитӏ аспортгьи. Позднота дгӏайхитӏ, щыжьыта дцитӏ, ну, щарда успевать гьизычпум. Ужвы 11 класс днадзан, йшцуш гьсыздырам, асборквагьи успевать йчпушма, нет. Ну, йангӏалихзара успевать йзычпара атахъыпӏ. Дапхьитӏ, Аллахӏ дизыразхатӏ, закӏылагьи хӏгьыргӏапсум. Расул дъацӏалуаш йхӏараку аинститут дгӏалихырныс ужвыгьи заман йымаркӏвапӏ. Уахьчӏвала ауи згӏвадара хьпшра швхӏаусыгӏвала атшыбжьараква дгьзыцум, ауаса йхвит заман сабапта йгитӏ, йапшым апхьагаква дрыпхьитӏ. Аджьбакь Анжела, Урым Ислам, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йлу хӏнатрала хӏаргитӏ. Дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа ахъвы апны «Умники и умницы» телебарала йакӏвшауа олимпиада швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала шӏыпӏаквакӏ рпны ква гӏаквуштӏ. Щыбжьан ахӏауа апхара градус 30-ца йхъалуаштӏ. Ацӏх 15 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 10 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара градус 29 йнадзуштӏ. Ацӏх 17 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра 10 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла квагӏквуштӏ. Тшынла ахӏауа градус 30-ца йпхуштӏ. Ацӏх апхара 16 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 10 метракӏ йнадзуштӏ.